إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وزوجه وذريته وقرابته إلى الشيخ عبد القادر الجيلاني والشيخ محمد سمن وإلى أولياء الله تعالى من مشارقنا ومغاربنا وشيخنا أن الله يعلي درجاتهم بالجنة ويدعو علينا من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم ونبحاتهم وأمدادياتهم إلى هذه النية السلف الصالح لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Yang terhormat bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat majelis radio Sehati yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita pagi ini bersama-sama memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana di pagi hari ini Allah memberikan taufik hidayah, inayah, pendengaran, sehingga kita bisa berkumpul dan mendengari wajangan-wajangan agama. Salawat dan salam marilah kita haturkan kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dan juga kepada sahabat, kerabat, pengikut jejak langkah Nabi ila yaumil qiyamah. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat majelis radio Sehati yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Di halaman 245, kalau ada yang menjaga di kitab Hidayatus Salikin, benar orang bertakwan kitab apa guru jangan dibaca. Nah, ini kitab Hidayatus Salikin para yang jadi alhamdulillah sudah lebih setengah. Nah, berakat apa? Berakat dibaca. Nah, jadi bertetangah parak labih sudah. Ketahui olehmu bahwa segala orang yang arif billah, orang yang kenal kepada Allah, itu ia kasih akan sesuatu, melainkan kasih akan Allah Subhanahu wa taala. Jadi orang yang arif billah itu mengasihi sesuatu itu melainkan kasihnya akan Allah taala berhulu. Jadi hatinya di dalam dirinya tadi ingat cintanya kepada Allah berhulu, hanya kasih akan sesuatu yang lain. Karena di dalam hati mereka itu bahwa sesuatu itu semuanya daripada Allah Subhanahu wa ta'ala.
Jadinya mencintai orang yang menganugerahi dirinya. Kita diberi Allah mata, kita diberi Allah telinga, kita diberi Allah kepala, tangan, jasad. Itu pemberian Allah. Allah yang ma'ulah. Tentu dalam dirinya itu ketika melihat sesuatu, tentunya kepada Allah yang didahulukannya. Kadang kita ini melihat sesuatu itu berdahulu barangnya dulu, hanya ingat kepada Allah. Yang bagus itu ingat kepada Allah, hanya kepada sesuatu. Yaitu ngarannya qablahu au ba'dahu. Dan bebuhan nang orang muraqabah, bebuhan nang orang musyahadah kepada Allah, inya berdahulu eta. Melihat misalnya sesuatu, apapun sesuatu itu, misalnya kayak makan lah, melihat tuh tahu sudah ini pemberian Allah, dan jadinya syukurnya itu langsung kepada Allah, hanya terima kasih kepada makhluk Allah. Itu ngarannya qablahu, sebelumnya sudah ingat kepada Allah. Sampai kayak kita orang menjulung amplok misalnya tadi lah. Nah, jadi inya pandang bahwa yang memberi rezeki itu Allah. Sudah dalam hatinya terima kasih kepada Allah, hanya terima kasih kepada makhluk. Jangan dibunyikan terima kasih Tuhan lah, jangan itu. Nah itu artinya tak salah. Jadi nanti di dalam ini tapi dikeluarkan di dalam urusan dalam, luar urusan luar. Amun pian keluarkan Allah Taala aja berjalan. Tampar orang Allah Taala tuh nampar. Rane, yalah. Nah itu artinya salah. Artinya dalam main dalam, di luar posisinya. Jadi cara bahasa orang tuh ini lawan luar dalam tuh pas deh posisi. Nah kalau belajar nang pas tuh, ya ada nang belajar kada pas lah. Nah itu. Lalu hatinya tadi kasih kepada Allah. Setelah itu lalu kasih kepada segala makhluknya. Setelah kasih kepada Allah, kasih kepada makhluk dan segala perbuatannya. Karena kasih akan segala yang lain daripada Allah Ta'ala itu sebab bagi kasih kita akan Allah Ta'ala. Kenapa ya? Kita nih kasih lawan makhluk. Kasih lawan makhluk, kasih lain daripada Allah itu menyebabkan kita itu kasih akan Allah Ta'ala. Seperti kita kasih akan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ketika kita kasih lawan Nabi, cinta lawan Nabi, lazim kasih akan Allah Taala. Itulah kita nih mencintai Nabi, menyayangi lawan Nabi. Otomatis Allah mencintai kita. Jadi bila kita mencintai makhluknya Allah, otomatis kita mencintai Allah. Melihat orang kayak ini, sana. Melihat orang berdagang seorang kada, sana. Melihat orang berhujung, sana. Hari ini ada hiri. Nah itulah. Jadi mencintai makhluk Allah itu otomatis cinta kepada Allah. Karena apa? Karena nang maulah sidin itu Allah juga. Maulah sidin nang berjaki Allah. Maulah sidin bangkrut Allah. Semuanya. Nah itulah memandang marahnya tadi. Nah jadi tinggal kitanya aja lagi.
Jadi bila kita itu cinta kepada Allah, lalu berurusan cinta kepada makhluknya Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita cinta kepada makhluk Allah, maka posisinya kita otomatis cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi contohnya ketika kita cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalu ya bahasa orang tuh lazim kasih akan Allah taala. Karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu pesuruh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Dan demikian lagi kasih akan sahabat Nabi. Kita nih kasih lawan sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu lazim kasih akan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Otomatis kita ini menyayangi lawan sahabat Nabi, otomatis sayang lawan Nabi. Orang yang sayang lawan Nabi otomatis Allah sayang. Maka ujar Allah, qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Katakanlah olehmu hai Muhammad, in kuntum tuhibbunallah, jika sampian-sampian nih beriman sayang lawan Allah, fattabi'uni, ikutilah aku. Nabi itu jadi khitab Allah berfirman, cuman Nabi yang bersuara, katakan olehmu hai Muhammad. Lalu dikata Nabi, in kuntum tuhibbunallah, jika sampean ini hendak sayang lawan Allah, fattabi'uni, ikuti aku. Kalau sudah kita mengikuti Rasulullah, jejaknya Rasulullah, perbuatannya Rasulullah, yuhibbukumullah, niscaya Allah itu jawabnya tadi. Nah, jawab in. Kalau jar orang belajar nahwu tuh jawab in. In kuntum tuhibbun. Jadi fattabi yuhibbukumullah, niscaya Allah mencintai. Nah, itu otomatis. Jadi bila kita mencintai Rasulullah, kemana-mana aja ingat kepada Rasulullah, berjalan, makan, minum, nuntut ilmu, ingat terus kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila sudah orang ingat itu, otomatis Allah mencintai. Nah, jadi kita ini modalnya mahabbah, cinta. Nah, jadi kalau cinta nang kakanakan ini lain. Ya nang cinta itu cerita indah namun tiada artinya. Ya kalau mas cerita, nah kita kan mas cerita itu kena ada hafal. Nah, jadi cinta itu cerita indah namun tiada artinya. Tapi bepada aku cinta sehidup semati aja. Ya lah, garing aja kada aku 4 garing. Apalagi mati di Batak. Nah, iya nang ada nang orang mati masih lidai. Begitu mati, jadi nang mati ini nang laki. Jadi datang, acil aja. Itu orang mati aja, nang bini kita akan dibatak aja. Nyata, jar orang Alabi. Ujar orang Alabi, nyata, gitu hekon, ya kan? Nyata sudah kada hakon. Ujar bebuan pamangke, nyatanya, aman nang bini. Nah, nang bini nang dibatak. Nah, nang lakinya nang mati, nang laki dibatak, nang bininya nyata kada hakon. Nah, cuma nang hakon nang bini ini kawin aja. Ya kalau, nah bebuan pamangke itu lah. Nah, ya Allah cerita. Nah, jadi posisinya tadi kita sayang lawan makhluk Allah Subhanahu wa taala. Jadi begitu kita sayang kepada makhluk Allah, otomatis ya. Kenapa? Mencintai Rasulullah. Nah, di apa caranya? Kita nih menyayangi makhluk Allah. Makhluk Allah itu ciptaan Allah. Coba bayangkan si A, si B. Nah, makanya bila kita sudah ma'rifah kepada Allah ini bukan arif billah. Nah, arti arif billah itu, arif itu bahasa Indonesianya kenal.
kenal kepada Allah. Jadi bebuan orang arif billah itu inya memandang sesuatu ini bikinan Allah sebenarnya. Apapun bentuknya, melihat orang nangka kurang sedikit. Di dalam hatinya apa? Bisa harap orang nang kurang sedikit padinya. Inya memandang. Makanya memandang ini untung ini. Ya juga pikiran orang gila itu. Orang gila itu nya untung. Untung apa? Kita kan ada tanto. Orang gila itu sembahyang parai. Namun kita bila kan sembahyang berdosa. Kalau ini apa? Parai. Nah jadi kita tanto deh. Jadi jangan merasa bahwa diri kita itu alim, bahwa diri kita itu hebat. Kita tanto. Jadi di dalam diri kita itu adalah sifat tawadhu, merendahkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi melihat sesuatu itu begitu caranya. Nah, jadi kita melihat mulai atas misalnya. Melihat orang tua. Jadi nangaran di dalam diri kita itu ada sifat ma'rifah kepada Allahnya, memandang orang tua tadi bahwa sidin itu mah untungnya kayak sidin itu umur tua. Berarti amal sidin banyak benar amal sidin mah kalahnya aku ini anu apa amalan kada banyak, beribadah kada banyak. Maka di situ berdoa, ya Allah mudahan kayak sidin tuh banyak amal ibadah, kayak ulun ini sedikit beramal beribadah, mudahan ulun rajin ya Allah beramal beribadah sabuting dapat melihat deh. Melihat sepantaran lawan kawan sepantaran nyala. Nah melihat kawan tadi padahal misalnya kalau di dalam apa di dalam zahirnya memang bagus kita misal, tapi di dalam hati kita itu jangan seperti itu, karena situ ada sifat takabur. Bila ada sifat takabur itu akhirnya sebuting aja masuk neraka. Aduh sangalih-ngalih itu iblis. Sebuting bener ya salah. Padahal iblis ini amal baik-baik juga. Nang sudah masuk surga di kalau orang Tuhan. Ngapa sebabnya? Takabur dari bang. Nah, maka ujar Nabi man takabbara walau min khardalin wajabat alaihin nar. Barang siapa di dalam dirinya sifat takabur, kada saat betul-betul sidin mati. Nah, apa? Masuk neraka. Nah, wajibat alaihi nar, wajibnya masuk neraka. Nauzubillah. Artinya apa? Kada betul-betul merasainya sorangan. Nah, jadi ketika kita sama lawan orang tadi memandang sesuatu tadi kepada orang, iya bujure kita sama. Tapi inya beramal beribadah rajin nuntut ilmu rajin sidin itu. Aku ini apa? Sekali sama setawa nuntut ilmu. Dalam hati nih, maka bagus orang lagi. Nah, bagus orang pada seorang. Kemudian pulang melihat kekanakan. Nah, jadi melihat kekanakan itu, alhamdulillah yang Tuhan. Kada tapi berusaha. Jadi ketika kekanakan pada berusahanya. Aku nang tuh habangkan ini banyak benar dosa. Nah, disitulah kita tawadhu kepada kekanakan. Jadi jangan merasa bahwa diri kita itu hebat. Jadi memandang sesuatu itu artinya orang yang lebih hebat daripada kita, diri kita. Nah, disitulah mau kita sifat tawadhu. Nah, ini kadang apa lagi lawan orang? Menyambat orang kada, maapa orang kada. Makanya kadang lah kita nang rajin nih, kita nang rajin ke majelis kemana-mana toh. Itu yang perlu diingatkan, melihat orang itu. Melihat orang, misalnya fasilitas ada aja sidin dah. No, tapi kada mengaji. Nah, jadi jangan hati kita ini itu ruginya. Nah, itu jangan. Itu makhluk Allah Ta'ala. Nah, kita memandang itu. Nah, tapi di apa caranya supaya bagus memandang dalam hati kita nih. Bila kita memandang itu yang salah, kita nang salah. Kenapa kita salah? Peng itu aja ruginya aja mengaji gaden itu aja. Seorang misalnya mengaji nih, inya kada. Nah, kita nang salah tuh.
Padahal melalui bener ini. Kita nang salah. Jadi nang bagus itu ketika memandang seseorang ini ada fasilitas apa, alhamdulillah yang itu kan. Ya kada mengaji banyak ilmu sidin. Aku ininya tapi ilmu mengaji nuntut ilmu dalam hati. Dalam hati itu nih. Lalu kada menyangka inya itu kada bagus. Bagus inya pada kita. Nah, di situ posisinya. Jadi kita ini lurus saja jalan-jalan. Ada tahu orang ada nuntut kang apa. Orang kada beramal beribadah urusan orang. Jadi kita kada sakit di dalam hati kita. Karena kita itu rugi. Ini rugi bila kita ada dalam hati ini. Misalnya orang menyumbang bang abang itu aja menyumbang mikrofon barinah sumbangan si A si B nyala. Nah kita nang nyambeti rugi kita memadahkan orang ria. Orang memadahkan ria kada ria itu tetap berdosanya. Nah itu yang salah. Misalnya seseorang menyumbang lah. Inya menyumbang tadi pengumuman si A pengumuman menyumbang 100.000. Jadi kita nak mendengar ini, nah, bang itu jadi diumumkan ria beneran. Nah itu kita salah. Kita nang menagur nang dalam hati kita ini yang salah. Orang tadi walaupun ria, walaupun kada ria, nang kita menyambat tetap kana. Itu posisinya. Kitanya kana. Jadi benjang tapi dihirani. Ini apa aja caranya? Nah caranya ya Allah alhamdulillah tuh. Kawan ada pengumuman si Anu menyumbang 100.000 gasan masjid kah, gasan langgar kah, gasan madrasah kah, gasan pondok pesantren kah misalnya tuh. Ini apa kita nang kita mendengar nih alhamdulillah ya Allah kawan tuh. Mudah-mudahan aku kayak kawan menyumbang juga. Nah itu ada ini kan dia madahkan kawan macam-macam. Itu ngarannya kita nang salah. Nah jadi itu makhluk nih dicintai. Begitu kita cinta kasih kepada sahabat-sahabat Nabi, maka otomatis inya melazimkan akan kasih akan Allah Ta'ala. Dan demikian lagi kita kasih akan aulia-aulia Allah. Kita cinta kepada orang aulia-aulia Allah. Dan kita cinta kepada ulama-ulama. Lalu itu kasih akan Allah Ta'ala. Nah jadi posisinya bila kita mencintai ulama-ulama, aulia-aulia, sahabat-sahabat Nabi, ini itu otomatis cinta kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu belirit. Nah, Allah, Nabi, sahabat, aulia-aulia, ulama-ulama, orang yang soleh-soleh ini belirit. Nah itulah kita demikian lagi kasih akan makanan itu melazimkan akan kasih akan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sama kita mencintai makanan itu otomatis lazim makan kasih Allah Ta'ala karena makanan itu nikmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita lalu dalam hati bersyukur kepada Allah atas nikmat yang diberi Allah tadi. Cuman zahirnya liwat si A si B misalnya tadi. Nah itu yang posisinya nih. Jadi nikmat-nikmat itu nang kita rasakan nih. Nah kita syukuri kepada Allah. Nikmat mata, nikmat nyaman. Jadi semuanya. Nah jadi kalau kita posisikan makanan seperti nikmat makan tadi. Kasih akan makanan itu melazimkan akan kasih akan Allah Ta'ala. Karena makanan itu nikmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang menguatkan akan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kita bila kita makan ingat kepada Allah. Jadi kita makan ini kalau diberi Allah kanyang supaya kuat ibadah kepada Allah.
Dan demikian lagi kasih akan pakaian dan perempuan dan segala dunia itu melazimkan akan kasih akan Allah Subhanahu wa ta'ala, karena semuanya itu nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada kita. Kan nikmat nih diberi Allah saburata. Nikmat apa aja diberikan Allah. Makanya di dalam ayat Quran, wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Jika kamu hitung nikmat Allah, kada kawa menghitung, kada sanggup menghitung, habis kalkulator kada kawa. Pemberian Allah kada kawa. Nikmat nang luar biasa diberikan Allah kepada kita. Ya Allah. Nikmat kada usah nang ngalih-ngalih, nikmat diberi Allah nih apa aib ngabuting aja nih. Kada usah nang lain-lain, misalnya aib ditutupi Allah. Keaiban kita ini ditutupi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Contohnya apa? Seandainya nih kita kan parut kita nih, parut kita ini seandainya kada ditutupi oleh Allah seperti kaca, kelihatan. Kira-kira orang tua makan bisa kada makan lagi so. Amun dibuka oleh Allah, begitu kita makan, nah, nih saluran apa kencing, saluran buang air besar, kelihatan, makan kelihatan itu, nya kada ditutup, kayak bakaca. Ayo, melihat babinian gin kada bungas lagi, ya Allah, ini bukan pamangke nih. Melihat babinian tuh bebuan pian lah, misalnya nih dibuka parut pian tuh aja, parut lawan belakang dibuka oleh Allah, kanda ditutupi oleh Allah nih. Kita melihat beritaan binian bungas kan gak ada bungas lagi ya kalau kada sing bungasan, kada usah ngalih-ngalih lah. Ini bebinian saling bungasan, bungas bener bebiniannya. Tapi bebinian ini salismaan. Maka salismaan ini tisu ada dek. Maka salismaannya ini salismaan nang milir dah. Nah salismaannya nang titik tuh kira-kira bungas lah bebinian tah. Kada bungas lagi sabuting apa? Nah influenza aja jurang. Nah salisma sebuting aja tak Tuhan mandagi ada bungas, padahal saling bungasan orangnya. Tapi ngapa ngujar ke anak-anak ini hingus julur bungas lah kira-kira ada bungas lagi ya apa nih. Nah bukan lebih ya lah artinya apa. Nah sebuting aja tak Allah mandagi nih ada bungas lagi manusia. Ayo kayak apa aja, misalnya lah pupurnya kandel atau bapak mengujir ulang-ulang wae ini apa kasalon ngebuka, nah salon macam-macam cabuting aja dia ndeki behingusan. Nah apa haber, nah gak ada bungas lagi. Sama kita nih, kita berisi jasad, berisi badan, tapi kalau Allah buka aib kita seberatan nih, kelihatan berataan nih jalur mana nih kelihatan. Ayo pian coba aja tak nih seandainya Allah membuka aib kita nih, kan ada bungasnya lagi bebinian, bisa kulir kawin Mas Rida ini bisa kan hendak lagi kawin Mas Rida nih amal dibuka. Nah, melihat bebinian nih, tapi kelihatan nih macam-macam sini. Parutnya kelihatan kayak ada kacanya, kayak kaca. Ayo tarang, ayo nang tarang tuh alih bener. Nah ini untung ditutupi, ayo bila. Nah itu nang syukur kita kepada Allah. Nikmat nang diberikan Allah tadi, nah ini nang cara bahasa orang tuh jangan maksiat kepada Allah. Artinya syukur, disyukuri nikmat nang diberikan Allah tadi. Tuh. Jadi amunnya dinampakakan, gitu deh. Kada sing bungasan lagi bangsa. Gitu udah nang banyak nang nampakan nang parut ke bawah.
Artinya tarang kayak kayak kaca. Kira-kira orang makan sekali jadi melihat bebinan buas gitu jadi. Cuman lantaran itu ditutupi oleh Allah. Alah, jasad kita nih tutupi cakanya ibarat nang kayak kaca kelihatan. Nah kulir ya tadi orang nang salisma tadi orang bungas ada bungas lagi hebatnya salisma. Nah maka tisunya ada misalnya nih ya lah hidungnya milir ada bungas lagi Pak. Nah dia kayak apa aja pupurnya. Nah sabuting nikmat aja tak sabuting nikmat nang apa ditinggal oleh Allah nah ditinggal sedikit ya lah nikmatnya tadi. Nah, jadi kita syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan nikmat daripada Allah taala itu yang menguatkan ibadah. Jadi semuanya itu dan demikian lagi kasih akan pakaian dan perempuan dan segala dunia itu melazimkan akan kasih akan Allah Subhanahu wa taala. Karena semuanya itu nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita bertaat. Dan kiaskan olehmu akan tiap-tiap yang engkau kasih akan dia semuanya melazimkan akan kasih akan Allah Subhanahu wa taala. Ketahui olehmu bahwa kasih akan Allah taala itu terbahagi atas dua bahagian. Pertama fardu. Nah, jadi pertama fardu bahasa kitanya wajib. Yaitu wajib kita kasih akan Allah yang membawa kepada mengerjakan segala ibadah yang fardu yang disuruhkan oleh Allah taala dan menjauhkan akan maksiat yang ditegahkan oleh Allah taala dan demikian lagi fardu kasih akan Allah taala yang membawa kepada ridha. Jadi dengan qada Allah taala jadi kita ini ridha dengan qada Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya nang sudah ditentukan Allah. Misalnya kita berujung hari ini 10 ribuannya. Nah, ridha dengan qada Allah tadi. Jangan mengomel, gampang tak salah tadi habis ke payu berangkok neta. Jangan. Nah, ujar bebuhan pamangke habis ke payu pisang kok. Alah. Nah, ikam juga pang tadi. Nah, menjuali kelarangan habis ke payu. Nah itu jangan apa? Jangan menyalahkan kawan. Itu padahal itu hakikatnya dasar rezeki kita yang kasih itu. Jadi kita memandang sesuatu tadi kada menyalahkan kawan. Karena apa? Karena sudah kita musyahadah. Ini orang bukan arif billah tidak. Orang arif billah itu bila sesuatu itu sudah itu. Nah itu bang sudah kehendak Allah. Makanya ketika kita mengandak sesuatu tadi dagangan enggak apakah kita andak bila ada rezekiku ada bila kada itu bang sudah. Nah begitu kita sudah ditentukan oleh Allah berujung sedikit kita ridho ini nang pahala nang saling genalan senang kita. Soalnya kawan yang sering banyak kan berhujung. Nah lalu kita melihat kawan tadi ya jangan hiri salah kita. Jadi alhamdulillah ya Allah kawan hari ini berhujung 1 juta ulun 10 ribu ya Allah mudah-mudahan ya Allah banyak lagi kawan itu ngalinto mantap tuh nya ya lah jangan disedikiti banyak lagi ya Allah tuh kawan itu mudahan isoknya ada 2 juta seorang bang ada usaha coba karena pian anu apa melatih itu lah munnya kuat itu latihannya nya mantol cai ibarat orang baca ramin tuh mantol karena seorang di kita ini salah lalu mendoakan orang tuh ini itu juga kalau kuliahnya nah itu salah tak. Jadi bila kawan nih berujung banyak alhamdulillah ya Allah mudahan kawanku itu tambah ya Allah 2 kali lipat lebihnya seorang biar ada nah itu otomatis bahasa orang berdua itu otomatis tak seorang kita mendoakan kawan lu yang sugih mudahan ini mantol. Nah gitu nang sering mendoakan kawan kita jangan didoakan celaka. Nah, jadi bila kawan itu laris jangannya hari ini kadang kita lah kalau anu
mencari apa ngajur orang tak supaya pembenci supaya kawan gede payu bang itu salah itu. Doakan sih Din, doakan mudah ininya bertambah, mudah ininya rezekinya bertambah. Marah ulun ya Allah ada payu. Oh mantap lagi itu. Ya, nah itu orang ibet nah, orang sampai. Kenapa? Karena sesuatu itu sudah ditakdirkan Allah. Hatinya nih, apanya tak korehing ya. Cuman tatap kita berdagangan, jangan parai, namun parai salah. Nah ini orang kuat ma'rifah. Nah jadi beliau orang kuat ma'rifah ini tak korehing aja, ya lah. Nah kalau mau sadih, ini nang sadih ini memikir duit makhluk, nah itu yang salah. Coba itu pemberian Allah, rezeki itu sudah ditentukan Allah. Jadi posisinya tenang. Ayahnya ada rezeki, iya, ya lah. Tapi nya koreng deh. Nah, sedikit 10.000 tak koreng sih deh. Nah, ini kada tanto nang senang tak. Itu nang orang sugih itu senang. Biar duit banyak, gelisah. Malam kata pikiran guring. Ada nang ada nang cukup ini abang bahandak bantal guring kemudiannya. Kalau mikirkan lagi lawang mau sunduk kah? Ada kah? Yalah. Kenapa? Siapa maling menjemput duit cadede? Nah, bang diangkutnya ada dah. Nah itu artinya tenang sih deh. Yalah. Jadi bisa harap nang orang malampau aja ya, jadi ada orang sugih lalu lah rumah nyamannya si dintu dua lagi bini di pahumaan ya nyaman lah kita ngerang sugih ini kemana-mana ya toh kada sini nyamanan juga ujar ujar nang sugih untung lah cuma bahan pulang lah nang miskin ini pulang anak mah nyamannya itu jangan maling ya lah ini bu paling bang lah. Nah, jadi cara bersalah kita nih artinya untung artinya kalau posisi orang sugih kah orang amun diratakan berataan sugih nah, kira-kira buan buan alam biu kada hakon lah amun berataan sugih amun ulun nyata sudah ada hakon berataan nih sugih berataan ada hakon ulun bisa kada beruko lagi ulun nenek nang berdagang kada nang berdagang kada ya Allah beban pemangkih nang berdagang kada ada. Amun sugih berdagang. Ya siapa nang berdagang? Aku malih jadi taji banyak. Ya lah. Duit sarumahan duit aja. Anak buah dintu ya sarumahan dia bisa duit. Siapa nang berdagang? Nah itu makanya Allah Taala maulah. Nah, jadi kita tinggal syukurnya benar ya. Syukur kepada Allah ditakdirkan ini. Nah, jadi kita tadi memandang tadi bila nang di bawah ini pandangannya, bila di atas ini pandangannya. Nah, jadi bila sama-sama inya nang bagus, itulah pandangan-pandangan kepada diri kita. Nah, jadi terbagi tadi dua bagian tadi nang wajib kita. Nah, jadi demikian lagi fardu kasih akan Allah Ta'ala yang membawa kepada ridha dengan qada Allah Ta'ala dan kadarnya. Dan yang kedua sunat. Nah, sunat nih pahala sunat. Yaitu kasih akan Allah Ta'ala yang membawa kepada berbuat ibadah yang sunat. Bila kita ibadah yang sunat, nah itu jadi sunat kita. Dan menjauhi akan yang subhat. Dan segala yang makruh bermula alamat kasih akan Allah Ta'ala amat banyak tanda-tandanya orang nang cinta lawan Allah itu. Dan setengah alamat kasih akan Allah Ta'ala itu mendahulukan akan mengerjakan segala yang disuruh Allah itu semacam sebuting-buting itu gini ya sudah ya, kita ini mendahulukan perintah Allah ya. Perintah Allah ngapa-ngapa. Nah, itu paling gawe yang disukai oleh hawa nafsunya. Dan setengah daripada alamat kasih akan Allah Ta'ala itu yaitu suka kepada apa? Kepada mati. Nah, dan tiada sekali-kali di dalam hatinya itu benci kepada mati. Karena ini bisa jadi bila kita nih bacangan mati nah apa sangguan memikirkan sanggup
Kita kan benjer aja nggak ada besango pilik-pilik mata ya lah. Kada usah mendatangi pemangkih situ aja. Halo, kada besango Mas Rida. Ya Pak, lapar parut. Halo, maginnya patuh masih sejauh Mas Rida makan 3 piring begini. Nah, ada kawal lagi deh tuh. Yalah. Nah, pasti besango. Jadi kita hendak mati ini berita ancamat calon mati besango. Nah, jadi alhamdulillah sangwan lah mendengarkan tausiah, syukur kepada Allah kawa yalah. Dan juga misalnya kada didengarkan kira kawa juga dan setengah daripada alamat kasih akan Allah Ta'ala itu yaitu benci akan dunia. Jadi tetap begini di dunia tuh hatinya benci dengan dunia. Yakni kosong hatinya itu daripada cenderung kepada dunia. Nah itu orang-orang yang mahabbah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian sambungannya al-faslu tasi' fir ridha bil qada. Ulang sambungannya. Mudah-mudahan Allah panjangkan umur, sehat walafiat, dimurahkan rezeki yang banyak, kabul hajat kita berataan, baik hajat dunia ataupun hajat akhirah. Amin ya rabbal alamin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una, zidna ilman nafi'an, amalan shalihan wa rizqan halalan wasi'an bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin nabiyil ummi ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.